السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد وفي درس جديد. اذا كنتم اول مره كتدخلوا القناه ديالي ما تنساوش تخليو اشتراك او لايك باش توصلوا ان شاء الله بالجديد. دونك الدرس ديال هذا النهار هو لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. شنو هو الفرق بيناتهم؟ شنو هما التحولات اللي كيكونوا؟ باش نزيد نشرح لكم مزيان بالنسبه لي برونون بيرسونيل. الا كان عندنا جو كتولي il، الا كان عندنا tu كتولي je، الا كان عندنا nous كتولي il، الا كان عندنا vous كتولي nous. دونك هادو باينين، هادو بالنسبه لي برونون بيرسونيل. دونك هاد لي طابلو انا وجدتهم لكم يعني باينين ظاهرين، تقدروا تكتبوهم في واحد الورقه كوم نوت باش ان فوا يكون عندنا شي تحويل تحولوا بهاد لي طابلو هادو يساعدوكم. يعني الا كانت جو في الديسكور ديالك كندير هادي المهم اتسيتيرا. Maintenant, on va voir les indices de temps. Les indices de temps. Donc, aujourd'hui, ce jour-là. Maintenant, à ce moment-là. Hier, la vieille. Demain, le lendemain. Après, le surlendemain. Après-demain, plutôt. Le surlendemain. Ce matin-là. Cette année-là. Donc, année prochaine ou la semaine prochaine, etc. Suivant. Suivant, passé précédent, il y a un an auparavant, ici, là, à cet endroit là. Donc je pense que c'est facile. Donc كما قلت لكم عرفتوا يكونوا les indices de temps. Aujourd'hui indice ce jour là, maintenant à ce moment là, etc. Donc هاد لي طابلو غادي ينفعوكم بزاف، دائما حفظوهم من هاد لي زيكزام باش يحطوا لكم السؤال على لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. دونك غادي تحطوا داك لو طابلو غادي تراسيوه ما بين عينيكم وتحطوه في الورقه ديال الوسخ. دابا غادي نعطيكم بعض الامثله وغادي نذكر لكم بالحويجات اللي شفنا قبل. عندنا سيدي le verbe du discours direct est au présent ou à l'imparfait. Lors du passage du discours direct au discours indirect, le temps du verbe est à l'imparfait. دونك الا كانت عندنا الجمله في لو بريزون اولا في لامبارفي، يعني نشوفوا لو فيرب ديالها الا كان في لو بريزون ولا في لامبارفي، في الجمله الثانيه كتحول لامبارفي. اكزامبل elle a dit je voulais boire. دونك elle a dit qu'elle voulait boire. دونك هذه الحاله الاولى الا كانت لو بريزون ولا لامبارفي كيتحول لامبارفي. Le verbe du discours direct est plus que parfait. Lors du passage du discours direct au discours indirect, le temps ne change pas. يعني إلا كانت عندنا le plus que parfait حتى في الجملة الثانية غادي تولي le plus que parfait. Exemple, elle a dit je m'étais trompée. Elle a dit qu'elle s'était trompée. Donc c'est bien. عاود إلا كان le verbe كنشوفوا الجملة الأولى إلا كان الفيرب ديالها كونجيغي في الباسي سامبل ولا في الباسي كومبوزي كتولي le plus que parfait. Donc مثلا Jane affirma mon frère mangea son fruit. Donc Jane affirma que son frère avait mangé son fruit. Donc quand le passé composé ou la passé simple ولات لنا le plus que parfait. إلا كان عاوتاني le verbe du discours direct est au futur simple، يعني إلا كان futur simple كيولي في هادشي في ماشي لو بريزون لو ديسكور ديريكت في الفيتور سامبل كيولي في الكونديسيونيل بريزون في لو فيتور. كان في الفيتور سامبل كيولي في الكونديسيونيل بريزون. الا كان دونك par exemple l'employé déclara je démentionnerai. L'employé déclara qu'elle démentionnerait. Mais il a qu'un futur antérieur qui est le conditionnel passé. Donc exemple, elle a assuré je serai arrivée avant toi. Elle a assuré qu'elle serait arrivée avant lui. Donc c'est bien. Donc d'abord غادي نشوفوا les indices de temps. ديجا داك الفيديو داك الطابلو اللي عطيتكم هو واحد لو طابلو شامل، وهنا غادي نحاولوا نعطيو بعض الامثله. Donc aujourd'hui كتولي ce jour là. Exemple, il lui a demandé viens-tu aujourd'hui. Il lui a demandé s'il venu ce jour là. وما تنساوش بان لو ديسكور ديريكت كيكون فيه واحد لي دونك تما فين كتعرفوا واحد الاقواس. Donc hier كتولي la veille. Exemple, Jane a interrogé son fils as-tu bien dormi hier. Donc Jane a interrogé son fils s'il avait bien dormi la veille.
demain كتولي le lendemain. Exemple, il annonça je viendrai demain, il annonça qu'il viendrait le lendemain. Après-demain كتولي le surlendemain. Donc Claudine a annoncé à son mari, etc. Je voyageais, donc كتولي qu'il voyagerait. Et là quand ici كتولي là, donc Paul demanda à sa femme seras-tu ici كتولي serait